tiapu ngaolan üwangpa me Arunachal me Changlang sheminpu district me phaolan ükong ja ngaiyange Assam Rifle camp te attack ne mengyangki sheyangki, sheyange hüke attack ne mengpu jingne she Assam Rifle kahta peli te ngoi she yonge menge mei ayange ngoh she sheyange jam no hatüo mei apalan te hatüopa Jorhat üpu tawai nok te yah tayange tüome imante namnonang shenang sheyange jam no hatüo iman-e aohi attack ne mengpu she iwante hatüopa suspect ne mengpu-a NSCN KYA iman khong te suspect ne mengnangki she ipu ngenang. Ünepa jam hatüo attack ne mengpu-a napnang wangngai ju 3 baji hei 2 baji ipa me attack ne mengyangki sheyangki. Nyi shepupa point me Pakistan Defense Minister ipu-a hatüo Taliban hei üno Pakistan nyi hokpu-a hatüo proxy war, India jing proxy war ngohnang shenang. India lan-e yong hei la hei hüyange shemelam hei hatüopa Taliban te jam hüyange jam no hüke-e India guideline me India hüke she tüo hüke nang tüo she ipu jingne she hatüo hokpu ngohnang shenang. Hatüopa Pakistan Defense Minister hüke-e iye kuhlange claim ne mengpu hüke-e ngenang. Ünepa jam menyih hatlem nyih tarik 15 nyih hatüopa Pakistan sipailan üno Pakistan jing hatüo tank hatüopa iman-e capture ne mengpu hokwante iman-e Pakistan sipailan yonge toiyangki sheyangki üno ütam-a üyin me phoyange hatüopa Taliban jing kahtok iman town me iman tongkeng lamnyu me hatüopa Pakistan sipailan iman-e yak me shayange shu kemyangki sheyangki üno sipai sha ne yejepe üno hatüopa iman-e hokwante capture ne mengpu hatüopa Pakistan jing tank-o iman-e lamte kem me kahta Taliban kahtalan-e hatüopa iman-e okpu iman country oke shangpu haolak jingne she iman-e hüke-e tongkeng lamnyu te iman capture ne mengpu Pakistan sipailan-e no hatüopa tank ya-e tongkeng lamnyu te kemyangki she ipu hatüo china tamnang. Ünepa jam Taliban woipalan-e ipu-a hatüopa Pakistan sipai yongpa ipu-a Pakistan jing sipailan-e yonge nalangnang ke ja, ünepa jam üno yonge taitanang ke ja üno aotu yenyam ja shepu-a iman jing ütingpa colour-a tenyih leiya she online me hatüopa Taliban sipailan-e hatüo viral ne menge tampu teman moilan-e ngenang. Üno tenyih hatüopa tarik 16 October tenyih hatüopa Hamas lan-e kahta yonge pho angyange kahta nyuha ma kahta jemyange lei ngohwante iman-e hatüopa kahta mapu te mükte nyi lamyange tokphei pak-e hüke-e shot ne tamyange hüke-e kep-e toipu mapu video lan viral ne mengpu ngenang. Ünepa jam hatüo video viral ne mengpu jamshe üno hatüopa Germany government-o hüke-e publicly kahta mapu jempu kongai me hüke-e kep-e toipu-a terrorism yang kupa leipalan yang ünepa jam hüke-a kahtoknyu me hüke-a yengoh kem meilak she iman-o hatüopa te condemn ne mengpu ngenang. Ünepa jam Philistine me ngohpu hatüopa Philistine government-o hatüopa te condemn ne mengpu ngenang. Philistine me iman jing government jing sipai-o ngohnang hüyangpoi hatüopa Hamas shepu ükhong phaolan kihpu ükhong iman-e hatüopa Philistine te all in all iman-e capture ne mengang power iman-e jonpu ngenang. Tüoke-a nangpu jingne she hatüopa phaolan-e hüke-e power jonyange hüke Israel te attack ne mengpu jingne she iman mapu crushing ne mengpu ngenang. Aohi te kep-e toipu hatüo Hamas lan-a mükte nyi lüm yange she ikema, hatüo iman Philistine lan mo hüyangpoi ükhong yoiyoi ngohpu hatüopa khong te kep-e toipu ngohnang. Teman Nagaland joiha me nehoi mapu color pen me aoshinei ngohnang. Ükhong aoshinei ngohnang tüo kihpu, iman hükihpu ükhong te kep-e toipu yang she ipu hatüo china tamnang. Üno, ülaopa ngaolan me, Tuensang te ongpu Tata gari yong hatüopa yopnok welak jingne she, ya ongpu cement balu ke ongpu gari mok she accident ne menge, feet haja phei nyei she taopu wak te yeyangki sheyange jam üno. Hatüopa driver-a iman kahtalan, ching kahtalan jim taiyange ton ne ngaiyangki sheyangki hüyangpoi driver phei jam ongpu inao, meimei hatüopapa üyin me ngoiya pei hüya, ümang ngoiya pei tüo pong yetüo shinang hüyangpoi search operation police lan-e hatüopa te yamnang shinang. Hatüopa-o china tamnang. Ünepa jam tüo driver ta Mokokchung me hospital ja me treatment yah-e ngohnang she inang. Jam ülaopa ngaolan me jam üno India Defence jingne India me ngohpu sipailan jingne she LMM shepu ükan ja me, ükhok ja me, lahkhang ma hanyange keplak. Hatüopa air defence ne menglak jingne she wang me peipu hoklan, ülao country lan teman India te kep ne peiwante keppe yelak. Hatüopa LMM shepu hatüopa la, hatüopa UK me ngohpu company te, United Kingdom me ngohpu hatüopa company te India kaiye order ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. LMM saklak jingne she UK te order ne mengpu-a 350 billion dollar hatüopa jingne order ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. Üno, ülaopa ngaolan me, Mumbai me ngohpu payong ja 72 years ngoipu payong, hatüopa payong jing ngin 58 crore, hatüopa scammer lan-e, kuhpalan-e kuhyangki she ipu jainang, nok te pei tone paiye taipu ne je hüyangpoi, i jing account mepu hüke-e kuhyangki sheyangki, hangke kuhpu she ke she i kema, hatüopa scammer lan kuhpalan-e ite, iman-a ED khongei she, yeje kema CBI khongei she, hüke-e loyange ite, digitally, online me arrest ne mengpu ite, digitally arrest ne mengpu, hüke-e arrest ne meng i amru tatai she sheyange jam no, i jing account me hanghe ngoh tüo khongküm me monitor ne mengyange, hüke-e tüo payong jing hüke-e kuhpu yang shepu jai tamnang. Tüokhei, teman-o police ye shepu kei she andas te nyamlak yeje, ütingpa shinglak wongpong, üno, wanglam khakshu ngoh phei ma, police to, üno, japa japa, üyi yong to nyamlak-a hango yenang. Tüokhei ma she, anthat te nyamlak wa je, üwo tüoyange nyamlak yang shepu hatüo china tamnang. Üno tiapu ngaolan ne kümpa me, Punjab me, hatüopa Deputy General Police, DIG, hatüo te kahta ja complain yahyange i tangte pei. Tüote hatüopa DIG-e, hatüopa complain yahyang peipu kahta te ite jamlak jingne she, hatüopa DIG-e 5 lakhs ite yahkei sheyangki. Tüo jingne she, hatüopa aoyin complain yahyange peipu kahta victim, hatüopa kahta ngin yahyange pei sheyange jam i jam üno CBI lan tu ke ngao pha. Tüo jingne she i ngin phapu jam she, red handed jingne English me, hatüopa i yak me on the spot, i yak me teke hatüopa ngin ngohwante, tüo ngin te jon ngohwante CBI lan peiyange, hatüopa DIG-o hüke-e phopu ngenang. Teyapu ngao halan.